Assalamualaikum. Selamat bersenang-senang. Ya. Lah. Radiant. Ini mulai terlihat bagus, Roy. Wih, tapi hanya jika kita saja yang membangun. Ka mano? Kontrol. Yolah, lolok. Ngango. Jan mangango, Zen. Jan apo, Mi? Gagok. Ndak salah. Ndak, dek apak kan ni. Mau mandi dulu, Abang. Muhammad Zainal Algani. Alga namo Alga dak? Al-Ghazali. Mari siapa nampak tadi? Kertas. Lunak abih abal. Kepala lunak, ini ketek. Kalau iko? Lunak lah. Uncang, eh? Lunak lah. Kan. Kalau pungguang, ah? Iyolah. Sudah godang bisa main juga ke. Abih deh. Kau dak ka masuak, Kak? Sini muda, Cek. Sini muda. Sini muda nampak, tambah sini muda nak, eh. Agak lebar sini muda nak. Lebar, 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 lebar nak, eh. Fokus kan sini. Cok pakai tu sudah. Dah, video. Zen. Zen. Dah buka-buka kado. Ih, angi-anginyo, angi-anginyo. Tapi mula-mula godang bisa makai tu. Tapi lai lamo tapakai, eh. Ah, enaknyo itu. Kalau aku kenek-kenek, kau tak tahu. Sabonte nyo makainyo. Ndak tampak, nampak warnonyo nyo makai deh kan. Oh, nyo, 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 nyo. Daddy. Udah. Apa? Nenek ambek susu lu. Ka Ame. Idak ka siapo, ka Amak. Dadah, Zen.